ka Allah. Du'ana Nabbhi Mosa nèka napa? Nèka pakè bhâsa Madhurâ bhâi. Dhâbuna Nabbhi Mosa, "Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan, ya Allah. Abdhina terro nèngalana ajunan, ya Allah." Nèka dhâbuna Nabbhi Mosa. Napa dhâbuna Allah sebagai jawaban dâri do'a permintaan dâri Nabbhi Mosa ka'dinto? "Mosa, kakè kèng ta' parcajâ ka engko', iyâ? Ma' kakè sampè' mènta terro sampè' engko' arè harus menampakkan ka kakè." Napa dhâbuna Nabbhi Mosa? "Ya Allah, abdhina nèka bânnè ta' iman ka ajunan, ya Allah. Abdhina nèka iman ka ajunan, ya Allah. Coman abdhina nèka terro nèngalana ajunan sebagai bentuk nikmat." Napa dhâbuna Allah? "Oh, iyâ, dâ' iyâ. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Kakè mon terro taowa engko', coba satèya kakè jiyâ entar ka Gunong Turisina." Gunong napa, Pa'? Tursina. Gunong napa, Bu? Adhu, tadâ' sè ajâwâb, yâ. Gunong napa, Bu? Gunong Turisina. Biyasa, Pa', ta' jâwâb polana andi' gunong, Du. Mon pa'-bapa'an kan ta' andi'. Bunto' sè andi'. Lanjhâng bunto'. Dhâddhi, dhâbuna Allah, "Oh, dâ' iyâ, Mosa. Kakè satèya entar ka Turisina." Akhirnya, Nabbhi Mosa nèka entar ka Nabbhi Harun. "Run." "Èngghi, Nabbhi Mosa." "Jâgâ'aghi tang kaom rèya." "Bâh, ajunan ka ka'dimma'a, Nabbhi Mosa?" "Engko' entar ka Turisina." "Ngano napa ajunan ka Turisina nèka?" "Engko' terro nèngalana Allah. Engko' ghellâ' nyo'on ka Allah, adu'a ka Allah, mènta ka Allah agar Allah menampakkan ka engko'." "Abâ', mon sanèka, Nabbhi Mosa, padâ terro." "Enjâ', enjâ', enjâ', jâgâ'aghi. Tang kaom dânna' rè jâgâ'aghi bi' kakè, Harun, malè ta' dhâddhi ommat sè pencoleng." "Oh, iyâ la, mon sanèka, Nabbhi Mosa, abdhina nyagâ'â kaomma ajunan." "Asiap," dhâbuna Nabbhi Harun. Sawâktona ka'dinto Nabbhi Harun nèka parjhâlânan. Parjhâlânan dâpa' ka Turisina, dâpa' ka kamma? Dâpa' ka Turisina, nèka gunong namana. Namana gunong nèka, Turisina. Dâpa' ka Turisina, kemudian Nabbhi Mosa adu'a ka Allah. "Ya Allah, abdhina ampon siap melihat ajunan, ya Allah." Kemudian sareng Allah, "Oh iyâ, mon kakè siap, engko' nampa'aghina." Kemudian Allah menampakkan cahaya. Nèka cahayana. Bânnè dzat Allah sè èpanampa' sareng Allah. Cahayana. Dhâddhi bi' Allah èpalihat cahayana langsung sellap. Nabbhi Mosa seketika itu sellap, tidak sadarkan diri. Napa dhâbuna Allah? "Toras, iyâ, pas terro nyellinga engko'," dhâbuna Allah. Adâ', yâ, sellap, yâ. Akhirnya sellap. Nèka sampè' sanapa arè sellap Nabbhi Mosa. Suatu ketika, Nabbhi Mosa nèka terbangun dâri sellap, pas sadar. "Ya Allah, abdhina saporana, ya Allah, saporana, ya Allah." Nèka dhâbuna Nabbhi Mosa. Napa dhâbuna Allah? "Kakè jiyâ ghi' ta' siap nyellinga engko'. Ta' parlo kakè jiyâ nyellinga engko', yang penting kakè jiyâ iman ka engko' ajiyâ lebbi dâri cokop." Akhirnya napa Nabbhi Mosa? "Nyo'on saporana abdhina, ya Allah, nikmat sè ampon ajunan berri' dâ' ka abdhina, parèngaghi dâ' ka abdhina nèka ampon bânnya', ya Allah. Abdhina nyo'on saporana, ya Allah." "Yâ, mon dâ' iyâ engko' nyapora'aghi ka kakè, Mosa, satèya kakè molè, jhelling kaomma kakè." Ketika itu, setelah Nabbhi Mosa nyampai ke tempat kaumnya, kaum nèka ampon dhâddhi pencoleng. Coma ètèngghâl sanapa arè. Nabbhi Harun tidak mampu menjaga kaumnya. Nèka Nabbhi Mosa. Dhâddhi Nabbhi Mosa, Pak, Bu, tak bisa melihat Allah. Hanya dengan cahayanya saja Nabbhi Mosa sellap. Ontong ta' sèdhâ. Nah, semakin kita beralih lagi kepada pembahasan Isra wal Mi'raj. Berbeda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tidak pernah meminta kepada Allah, "Ya Allah, saya ingin melihat Engkau, ya Allah. Perlihatkanlah Engkau, ya Allah, kepada aku, ya Allah. Nampakkanlah, tampakkanlah dirimu kepada aku, ya Allah." Enggak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meminta untuk melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah di hati Nabi Muhammad tidak ingin melihat Allah? Tidak. Nabi Muhammad nèka cè' terrona nèngalana Allah. Cuman Nabi Muhammad nèka todus. Nabi Muhammad nèka tako' sè nyo'ona untuk melihat Allah. Nèka bhidhâna Nabi Musa sareng Nabi Muhammad. Walaupun kita tidak boleh membeda-bedakan antara nabi satu dengan yang lain. Tapi kehebatan Nabi Muhammad salah satu di antaranya terletak di sini. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka todus, ta' nyo'on ka Allah, tapè sabhâligghâ, sareng Allah èpanggil. "Oh, Nabbhi Muhammad, kakè ngadhep ka engko' satèya." Napa dhâbuna baginda Nabbhi Muhammad? "Napa'a bhâi kasokanna ajunan, ya Allah, abdhina siap." Kemudian sareng Allah diisra'kan dari Mekkah ke Masjidil Aqsa. Dari Mekkah ke Palestina, nèka jhâu, Bu. Bânnè dari kanto ka Pontianak, jhâu nèka. Terbang, sut, dâpa'. Mon ajunan ngangghuy pesawat nèka jhâman ghina. Tapè Nabbhi Muhammad samalem dari Mekkah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Dari Palestina sareng Allah dimi'rajkan, diangkat, patèngghi. Jhâlân, nèka lè-ngallèyan nèka, ketemmo bân Nabbhi nèka, Nabbhi Adam, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa, ketemmo. Sampè' ka Sidratul Muntaha. Èsarengngè sareng Malaèkat Jibril. Ketika sampai Sidratul Muntaha, Malaèkat Jibril nèka izin pamit. "Ya Rasulullah." "Napa, Malaèkat Jibril?" "Abdhina nyo'on saporana." "Anapa ajunan ma' mènta sapora ka abdhina?" "Abdhina ta' bisa nyarengngè ajunan, ya Rasulullah. Abdhina cokop ghân ka'dinto. Cokop ghân nggaris ka'dinto. Manabi abdhina lèbât sakonè' dâri sokona abdhina atau dâri obuna abdhina, sakonè' ancor sadhâjâ bhâdhân abdhina." Nèka Malaèkat Jibril ta' bisa. Tapè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki kelebihan. "Oh iyâlah, mon sanèka Malaèkat Jibril, berarti ghulâ nèka kadhibi' ghi ka attas polè ghi." Napa dhâbuna Malaèkat Jibril? "Èngghi, ya Rasulullah, ajunan kadhibi'." Kadhibi' tapangghi sareng Allah. Nèngalè sorghâ, nèngalè naraka, sadhâjâna Nabbhi Muhammad diperlihatkan. Melihat Allah, nèka kehebatanna. Nah, namana Isra Mi'raj. Isra Mi'raj nèka bagi Nabbhi Muhammad mulia. Cè' muliana karena napa? Karena melihat Allah, melihat kebesaran-kebesaran Allah. Paham? Paham, Pak? Paham, Pak? Aduh, tadâ' asara. Paham, Pak? Bu. Nèka nambhuna paloco polè, nèka nambhuna paloco biyasa. Mon èpaloco, adâ' nèka, endâ' ghellâ' è dâlem kalowar kabbhi jâgâ. Samangkèn toju' kabbhi. Nèka kehebatanna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' dimiliki oleh nabi-nabi lain, dhâddhi ajunan abdhina sadhâjâ. Mari. Isra wal Mi'raj ini digalakkan dengan pengajian-pengajian. Kènga'è, pengajian yang barokah, pengajian yang bermanfaat tidak dilihat dari seberapa banyak jamaah yang datang, tapi seberapa jamaah mampu mengamalkan ilmu-ilmu yang disampaikan dalam pengajian. Pangajiân jumlana jamaahna sampè' èbuwân. Bânnya'. Tapè tadâ' sè ngamallaghina, rogi. Mon ollè manfaat, insyaallah ollè manfaat. Ollè èlmo, insyaallah. Tapè mon ta' èamallaghi, korang. Korang. Lanjut. Lanjut. Akadhiyâ cokop, Pak. Karena abdhina ghi' ada pertemuan sareng alumni. Ghellâ' kan la ampon sareng Bang Noval. Sè ahli ceramah nèka bânnè abdhina sabhendherra, abang. Kamma sè dâ-ngodâ nèka. Bâdâ sè dâ-ngodâ. Wa, bâdâ sè è pèngghir kassa. Oh, kassa. Pangajiân patoju'en sanèka. Oh, cè' kerrèn. Oh, kassa. Wa, ghir-pèngghir kassa. Kèng alhamdulillah, pa'-bapa' ka'dinto sobung sambil aroko'. Subhanallah. Lanjut napa lanjut? Enten, Bu, nyo'on saporana. Dhâddhi abdhina malemma ta' dâteng ka pangajiân nèka, sè malemma. Pas ghellâ' abdhina aromasa ghi' ta' nyaman. Abdhina sabhendherra la nyabrang, nyabrang nèka ngejar Bang Noval. Jhâ' nètelponna Ustadz Munari nèka, bahwa abdhina kaya'na ta' bisa dâteng. Coma bi' abdhina kèr-pèkkèr, Bu. Pa', èkèr-pèkkèr bi' abdhina, sè ngonjhâng nèka abit, abit. Dhu dâ' remma, yâ. Ya udahlah. Terros abdhina ambu dâ' ka compo'na Ustadz Darwis, berbicara, berbincang-bincang tentang virus corona sampai pokol 10 lebih. Wah, baru berangkat. Dhâddhi abdhina nèka saèstona ta' patè saè. Pas malemma, bâdâ ngondang polè. Abdhina nèka kèyaè musiman, Bu. Abdhina nèka bânnè kaya Habib Toha, kaya bânnè kaya Habib Fahmi, Habib-habib sè laèn, kèyaè-kèyaè sè laèn, sè malolo èondang. Mon ghulâ nèka bâdâ live, bâh. Èngghi, mon musim Isra Mi'raj, cabisan bânnya', Bu. Bânnya' cabisan, ghulâ sampè' ri'-bâri'na cabis-cabis bi' orèng. Èpanèn kèya jhâ' bhunten ghulâ. Jhelling la dhâggi' mon Isra Mi'raj tadâ' live. Orèng ngonjhâng, kanto nèka ngonjhâng kèng polana ta' nemmo kèyaè polè ngara. Kèyaè sè laèn tako' sakalowarra. Bib Toha samangkèn nèka mabhâtal kabbhi pangajiân-pangajiânna. Bib Fahmi saka'dinto jhughân. Abdhina nèka sèstona mabhâtal kèya sè nèka. Jhâ' non tayammum abdhina. Cuman ta' kèr-pèkkèr, adhu dâ' remma yâ. Èman kacabisan. Kèr-pèkkèr polè. Èkaduwâi bân Bang Noval, adâ' arèya. Pokon, Ustad, mon ngondang abdhina samangkèn nèka, ta' endâ' abdhina mon èondang pakaduwâ bân Bang Noval, cabisan nèka pastè èbâgi duwâ'. Ta' endâ' abdhina, por kelap nèka. Pas èondang lastarèna nèka lebbi-lebbi polè. Cokop nèka sè partama bân sè èondang polè. Jangan berharap saya datang, cukup Bang Noval. Pilih, aku atau dia. Mompong tadâ' orèngnga. Mon sampè' bâdâ orèng tako' abdhina. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhina acaramah neng Sungai Nuh, Tenaga Baru. Dhâddhi abdhina acarèta ka ka'issa' bahwa pernah abdhina nèka acaramah neng Siantan. Pakaduwâ bân Bang Noval. Bân Bang Noval ghi' ghellâ', Bang Noval dâ'-ngadâ' kèya. Acaramah abang, empon caramah lastarè, palèman, adhâ'âr, pas tinggal abdhina sè acaramah. Abang bâkto nèka mon ghellâ' sakejjhâ', Bu. Mon sakejjhâ', ghellâ' sakejjhâ'. Mon ghi' Siantan nèka abit. Sampè' sakèng abiddhâ, bânnè coma cabisanna sè èbâgi duwâ'. Jhâma'ana bânnya' sè molè. Abdhina sakalè ghellâ' asholat, billahi. Mèkkèr abdhina. Allahu Akbar, abang abdhina dhâddhi imam. Adâ' rè pastè tang jhâma'ah rè molè rè. Billahi abdhina. Hah, dâlla ta' napa? Ta' hoso' abdhina è dâlem sholat ghellâ'. Ya Allah, adâ' tang jhâma'ah rè. Adâ' èlang, por kelap èlang. Ongghuwân nèka, ghellâ' penno è kanto nèka. Adâ' samangkèn. Adhu. Sènga', Ustad Munari. Bunari. Ghellâ' parjhâlânan lo ngoca' kadâ'. Lora, taon dâteng èondang. Kèng abdhina ghi' ta' ngoca', tapè è dâlem atè ghellâ' ngoca' ajâwâb. Bilâ jiyâ, Bang? Colo' sè ngoca' ghellâ' nèka. Insyaallah taon dâteng, taon dâteng. Bâru èkabâlâ samangkèn ghina. Insyaallah taon dâteng ajunan èondanga polè. È dâlem atè abdhina ngoca', "Billahi, mon sampè' kaduwâ polè engko' ta' nèntara." Ustad Munari, Bunari, ghi? Nah, mon Bang Noval, Bang Noval. Adâ' jhâma'na ghulâ nèka, èlang nèka, saparo nèka. Ka kamma bâ orèng ghellâ' nè. Ngarè'. Abdhina sè acaramah neng Siantan nèka, ya Allah, Bu, karena kemaleman, jhâma'ana èlang. Ghi abdhina la rèng-cerrèngan ta' onèng. Dan sabâdâna abdhina cerrèng, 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 marèna cerrèng, toron dâri panggung. Saamponna toron dâri panggung, tanang kirina abdhina nèka negghu' sandal. Negghu' sandal, sandal abdhina. Sèttong sè kanan nèka asallim ka orèng. Orèng nèka asalliman bânnya' aberri' obâng. "Empon, Pa', enten, empon, Pa'." Ola jâ' bânnya'an nèka. Bânnya' sè aberri' obâng nèka. Sampè' ta', anu, ta' kabuwâ' tanang nèka. Pas bâdâ orèng nèka adhâbu è pèngghir, "Biar, Kiai, saya yang megang sandalnya." Abdhina tako'. Maksudda tako' nèka, masa' sandal sè èpaneggu'a ka orèng, korang ajhâr ongghu kan sanèka. Akhirnya bi' ghulâ sandal nèka, "Jangan, jangan, jangan, Ustad. Ini saja, duit saja yang dipegang sama Ustad." Dhâddhi pèssèna ghulâ sè bi' ghulâ èpategghu'. Dhâddhi sakalè sallim, bâgi bi' ghulâ, sallim, bâgi. Nèka bânnya' nèka, sallim, bâgi. Saamponna dâpa' ka compo'na orèng sè towan romana nèka adhâ'âr. Adhâ'âr. Kèng abdhina onèng ko' orèng nèka. Orè', rè. Arèya, rè, sè negghu' pèssèna engko'. Ampon adhâ'âr, ampon adhâ'âr, la cè' nyaman, Pa', Bu'. Nyaman, kèng abdhina dâlem pèkkèran nèka. Arèya tang orèng ghellâ' sè negghu' tang pèssè jâ. Ampon adhâ'âr, ampon dhâ'âr, lastarèna dhâ'âr, apamit. Alhamdulillah, asareng sareng Bang Noval, mon samangkèn kan enten. Sareng sareng Bang Noval. Nyo'on saporana pamit-pamit èngghi. Abdhina èyaterraghi dâ' ka motor abdhina. Ma' pèssè ta' ghellem ghi-bâghi, ca'èpon abdhina. Padahal dâri compo'na towan roma ka motor abdhina nèka abâk jhâu. Dalam perjalanan kan seharusnya ini, Kiai. Oh, makasih kan, maksudnya, ka bi' ghulâ. Nèka enten sampè' dâpa' ka motor, motor bi' abdhina ètompa', motor nèka ghi. Sakalè tompa' motor, èodi'in. Ma', ca'èpon abdhina, ma' pola èbâghi marèna sakalè èodi'. Sakalè èodi'in, grebeng, beng, beng, beng. Kan monyèna motor sanèka. Grebeng, beng, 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 beng. Kan sanèka. Saamponna odi', abdhina todus sè mènta, "Mana duitku?" Todus, masa' kiai mènta pèssè? Todus, sakalè ajhâlân abdhina on-laonan, ma' pola husnudzon abdhina, prasangka baik dhân ghulâ. Lèng-palèng kèng kaloppaè. On-laon abdhina. Jân jhâu, jân jhâu ma' ta' lok-yolok, yè. Adâ' sèmot, cèmot abdhina nèka. Cèmot bâkto nèka bân binè. Wah, bi' binè. Èngghi jhâlâ orèng binè', èngghi. Calèpèr. Abdhina sakalè parjhâlânan kassa', Bun. Apa, Bi'? Anu, uang cabisan tadi itu nggak ada. Wah, ètokol abdhina kan. "Pak, Pak! Loh, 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 kenapa, Bun? Nggak ada, nggak ada gimana?" "Anu, sedekah tadi saya sama orang." "Sedekah gimana? Sedekah yang baik itu kepada istri, baru kepada orang lain." Ghighiri, ontong ta' èkunci kamar, adâ' jhâ' neng nampasa. Pas sakalè ghulâ dâpa' ka compo', live kiyaèna. Nèka undangan, pas live, ya Allah, temmo sanèka ta' ceramana sakejjhâ' bhâi ghulâ. Ghi, samangkèn ghulâ ta' bisa ngarep bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi, nèka ghiyâk, Pak. Ghulâ coma nyinggung tentang sedekah. Napè bhender dhâbuna abang ghellâ'. Sedekah itu tadfa'ul bala. Tapè empon jhâ' sedekah ka ghulâ. Empon. Enten ongghuwân. Jhâ' sedekah ka ghulâ, sedekah ka "Yas'alunaka madza yunfikun." Nah, bâdâ sahabat atanya ka Rasulullah, "Rasulullah, abdhina nèka asadheka'a ka sèra?" Èjâwâb sareng Al-Qur'an nèka, kalabân jâwâbân bi' abdhina disimpelkan, sedekah ka orèng towa sè duwâ'. Dhâddhi bânnè kèyaè sedekah sè lebbi utama nèka bânnè kèyaè, bânnè habib, saporana. Bânnè kèyaè, bânnè habib, bânnè ulama. Sè palèng utama ajunan aberri' obâng ka orèng seppo. Dhâddhi manabi orèng seppona ajunan ghi' odi', sekarang kasih duit. Ta' osa, abdhina toron dhâggi' ta' osa berri' obâng, kecuali serius panjhennengngan. Berri' orèng seppona wal aqrabin. Salastarèna orèng seppo sèra? Tarètan sè semma', sè semma'. Dhâddhi kèyaè nèka jhâu. Jhâu, ghi empon, nèka cokop. Abdhina ta' bisa bit-abit karna bâdâ pertemuan alumni. Tako' alumnina ghâr-aghâr jhughân palèman. Tapè cèpon Bang Bunari, padahal abdhina ghi' malanjut ceramah. Soro du'a. Berarti kèng soro ghâcangè marè ongghuwân. Oh, ta' bisa. Udah, tuan rumana soro marè bi' tuan rumana. Padahal abdhina ghi' acarèta bânnya' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhina nyo'on saporana Bapa', Bu', Embu', tapè moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ tidak terinfeksi oleh virus corona. Amin ya rabbal alamin. Nyo'on saporana manabi bisa, manabi bisa ikuti aturan pemerintah. Ini untuk kebaikan kita bersama. Ikuti pemerintah. Samangkèn pemerintah, toko-toko ta' ollè bukka', ghi. Ikuti pemerintah. Itu untuk kebaikan. Kalau pemerintah ingin membuat kebaikan, manabi ajunan ta' menghimbau untuk kebaikan juga, percuma pemerintah. Insyaallah, nèka bânnè musibah naghârâ. Tapè dhunnya nèka sampè' Mekkah ètotop. Ètotop Mekkah. Ayo. Allahumma shalli. Saporana ghi. Nah, nèka kasar bhâsana abdhina. Dhâggi' pas bi' ajunan èpakempès montor abdhina. Èngghi abdhina nyo'on saporana manabi bâdâ bu-dhâbu sè korang saè, abdhina nyo'on saporana manabi bâdâ amalan èlmo sè sesuai dengan dhâbuna Allah, ngèrèng amallaghi bersama-sama, manabi sala nyo'on jhâuwaghi, nyo'on hindaraghi èlmo sè sala dhâri abdhina. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم خصوصا إلى sè ghellâ' sè malemma sèdhâ, asmana binti Muni'ah iki. ثم خصوصا إلى روحه منيئة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم خصوصا إلى جميع آبائنا وأمهاتنا من المسلمين والمسلمات السابقين والسابقات. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ngèrèng angka' astana ajunan sadhâjâ, socana ajunan, mata ajunan, tèngallaghi dâ' ka astana ajunan sè èangka'. Khusyu'aghi atèna ajunan dâ' napa sè èpènta'a sareng ajunan masing-masing. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala narèma dâ' ka sadhâjâ dhusa, menerima dâ' ka sadhâjâ ponapa sè dhâddhi kasaèan dâ' ka abdhina sadhâjâ. Bân moghâ-moghâ napa-napa sè bisa membahayakan dâ' ka abdhina sadhâjâ, baik ka'dinto membahayakan ka aghâma abdhina sadhâjâ, membahayakan dâ' ka fisik abdhina sadhâjâ atau jiwa abdhina sadhâjâ. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dijauhkan dâri abdhina sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، أخص بالذكر إلى روح منيئة، وإلى جميع آبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر جميع ذنوبهم. اللهم أكرم نزولهم ووسع مدخلهم وتقبل حسناتهم وكفر سيئاتهم واجعلهم من أهلك الجنة. اللهم نور قبرهم بنور رحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا وارحمهم، ارحمنا وارحمهم، ارحمنا وارحمهم. وجنبنا من جميع البلايا والأمراض، وخصوصا إلى فيروس كورونا أو COVID-19. اللهم اجعلنا من الصديقين والصالحين والشهداء، واجعل علومنا علوما نافعة، علوما مباركة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. استجب دعانا يا الله ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sekali lagi abdhina nyo'on saporana karna abdhina korang fit, bân moghâ-moghâ sadhâjâna saè sadhâjâna.